Bravo to the Springbok, the Boke, Amabhokobhoko. Amaqela ezopolitiko avuyisene neqela lamabhokobhoko ngokukhusela ngempumelelo indebe yehlabathi yombhoxo. Department besifakile last year so akakaphenduli. Amaziko emfundo abantwana asebancinane i-ECDC zempuma koloni abophe amabhanti ukuze aqhube nokusebenza ngelithi wayifumana inkxaso kwisebe lezemfundo. Molweni makhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT nankuvimba wangokuhlwanje. Amaqela ezopolitiko avuyisene neqela lamabhokobhoko ngokukhusela ngempumelelo indebe yehlabathi yombhoxo. Eliqela lelokuqala ezimbalini ukuyiphumelela izihlandlo ezine indebe iWebb Ellis kwaye uSiyamthanda Kolisi ikapteni yokuqala yeliqela ukuphakamisa le ndebe izihlandlo ezimbini kulandelelana. Ezemidlalo zisoloko zidlala indima ebalulekileyo ekwakheni isizwe kweli ngokuhlanganisa inkcubeko nentlanga ngentlanga kwakhiwa isizwe esimanyeneyo ngokomnqweno kaBawumadiba. The Springboks, champions of the world. Amaqela ezopolitiko athe untshi kumabhokobhoko ngokuphumelela indebe yehlabathi. Iqela elilawula i-African National Congress lithi amabhokobhoko abonise uphawu lweli lokwenene lokunganikezeli nokuba kukho imiqobo exabileyo. The Springboks' journey to victory in the Rugby World Cup was a hard-fought battle filled with determination, resilience and unwavering teamwork. Their ability to overcome a challenge and persevere on the field showcased their true grit and passion for the sport. A well-deserved triumph after a remarkable journey. The nation is indebted to the entire team for flying the national flag high. Iqela la-FP lithi isizwe besiyifuna le mpumelelo njengesixhobo sokunika umfutho nokumanya ilizwe. On behalf of the IFP, bravo to the Springbok, the Boke, Amabhokobhoko. No extraordinary performance to the trophy inspired all of us in South Africa and the Africa continent. Thank you for lifting the South African flag. I-Freedom Front Plus ithi impumelelo yamabhokobhoko inika isizwe ithemba njengoko eli lijongwe imingeni engangentaba kandoda. The Freedom Front Plus wishes to congratulate the Springboks on winning the World Cup once again. We know that this does not solve all the problems that we are experiencing in South Africa, but it does create hope. Umongameli Cyril Ramaphosa uza kuthetha nesizwe ngocolo lwemivundla ngomso emva kokuzibonela ngawakhe amabhokobhoko ephumelela eParis eFrance phezolo. Kusenjalo abalandeli bamabhokobhoko abadele ingqele nemvula benjenjeya ukuthontelana bephuma kwibali Stade de France emva kokubona iqela labo lisenza imbali. Yes, sikwenzile lo kumele sikwenze sishayile New Zealand. Look how positive we was with this tour. We came with for 2023 and we're going to take back the Webb Ellis Cup. South Africa, we've got it again. Absolutely amazing. We enjoyed every second. Just thank you to France for hosting the World Cup. What a match. I think the whole team pulled it off. Collective effort. Ross Erasmus. I mean, everyone was doubting the 7-1 split and he got it. Kusenjalo lempumelelo yamabhokobhoko kwindebe yehlabathi into engenakuzilibaleke kubahlali baseKapa. Amakhwenkwe asekhaya enza imbali ngokuba liqela lokuqala kwihlabathi ukuyiphakamisa isihlandlo ezine indebe iWebb Ellis. Avuya banakuzibamba abantu kwisitalato iBree eKapa ngethuba uSiyamthanda Kolisi neqela lakhe bephinda beyiphakamisa le ndebe besenza imbali ngokuba liqela lokuqala lamabhokobhoko uyikhusela indebe yabo. From the game was fun and I was stressed from the game. Everything was great. Otherwise, I'm so happy. Since the Springboks have won, everything was fun. It's becoming a generational thing. We're living a legacy right now. This is amazing, exactly. I'm so excited. I congratulate the Boks.
oko bemincila bemibeli eziveki zimbalwa ezidluleyo iqhuba itumente yendebe yehlabathi ngokodwa ngoku izibabhokwe eziphumelela ngomqongo kumdlalo neFrance, Ingilane neNew Zealand. Abasemagunyeni kwelentlanzi bathi banento ngabayifihle emgqubeni ngale mpumelelo yamabhokobhoko. They've had the toughest road to the World Cup final ever in any World Cup for any team. We have played every team from number 2 to number 6 in the world. We have had to play to get to this point tonight. Namhlanje abalandeli bombhoxo abakawuvala umlomo ile mpumelelo. I remember in 95 when they won for the first time. I was 14 years old, but still remember everything very vividly and clearly. And yeah, last night I felt that same kind of sense of Ndiziva ndijabulile and labantu laba basirepresentative kakhulu. Yabona ukuhamba kwabe bayodlala phayana eFrance igame leya yase final, so bebasimisela ukuthi babuye nayo apha ekhaya. Ngaphandle kwamathandabuzo ayakwamkela njengamagorha amabhokobhoko ukubuyela kwawo ekhaya. Ukanti abahlali basempuma koloni kulikhaya lokapteni wamabhokobhoko uSiya Kolisi bakholelwa ukuba le mpumelelo yamabhokobhoko iza kukhuthaza abadlali bombhoxo abahlala ezilokishini ukuba nabo ngenye imini bayakuze bamele uMzantsi Afrika babe yinxalenye yeqela lamabhokobhoko. UKolisi wenze imbali kumdlalo wayizolo ngokuba ngukapteni wokuqala wamabhokobhoko ukuphumelela itumente yendebe yehlabathi isihlandlo zilandelelana. Ilokishi yaseZwide ikhaya likakapteni wamabhokobhoko uSiya Kolisi. Kulapho khona iphupha lakhe lokudlala umbhoxo liqale khona, kodwa ngoku sengumdlali kwizinga eliphezulu kwaye wenze nembali. Imibhiyozo oko iqhuba jikelele kulo masipala uMbaxa emva kwempumelelo yamabhokobhoko. Le mpumelelo uluntu lukholele iza kuba lihlumelo kubadlali abasebatsha basezilokishini abafana noSiya. Umdlalo wombhoxo abantu abaninzi becima ngabantu ngumbhoxo wabantu abamhlophe. Namhlanje uSiya usibonisa ukubana lo mbhoxo abantu bethu nabo bangabe khona baphumelele kuwo. Khuluma ncile kakhulu singumzontsundu ithetha lukhulu lonto leyo. I-back to back legacy leyo kaSiya Kolisi sivele kakhulu and for umuntu omnyama inikeze hope. Iqela wayelidlalela iAfrican Bombers ikholelwa ukuphinda kwaKolisi ukuphakamisa le ndebe ityeli lesibini. Kubonisa okokuqala bingeyompazamo. uSiya ngokuphakamisa la ndebe izolo wenzela lula umzali nophina ekuqeqesheni umntana kuba usisibonele esihle ukuthi kwindawo kule miqhuqhwa yaseZwide kunako uphuma umuntu onothi akhokhele isizwe. Kwenziwe isimemelelo kutyalo kumbhoxo wasezilokishini ukuphuhlisa abadlali abasebatsha ukugcina imbali kaKolisi. Siya Kolisi product yam usuka kum and baninzi abasuka black officials ebukusapose bangoba ngabantu abagamayo phaa kwi-Eastern Province. Amathemba aphezulu kubahlali balo masipala uMbaxa ukuba iNelson Mandela Bay naye iza kuba inxalenye yedolophu xa kujikelezwa ngamabhokobhoko ebonisa ngale ndebe. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi Ngqina ndizeGqeberha. Kwalapha ezindabeni urhulumente waseMpumalanga uthi uceba ukuvula indawo eziza kuhlala abantu abaneminqweno yokuzakhela izindlu. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo leYouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithembu. Amaqela ezopolitiko avuyisene neqela lamabhokobhoko ngokukhusela ngempumelelo indebe yehlabathi yombhoxo. Eli qela lelokuqala ezimbalini ukuyiphumelela isihlandlo indebe iWeb Alice kwaye uSiyamthanda Kolisi ikapteni yokuqala yeli qela ukuphakamisa le ndebe isihlandlo ezimbini kulandelelana. Ukanti naseThekwini abahlali babhiyozele ukuthweswa isithaba sendebe yombhoxo kwihlabathi kwamabhokobhoko emva kokubetha iNew Zealand izolo eFrance. Bekuwumuzwa wenjabulo eThekwini ngesikhathi izakhamuzi zihalalisela amabhokobhoko ngokunqoba. Abaningi bakhale ngobunzima balomdlalo, abanye bathi amathemba okunqoba beseshabalele. Labafundi basenyuvesi badusa amabhokobhoko ngokuqopha umlando.
ngizwa ngijabule kakhulu kuwina amabhokobhoko basize kakhulu si-MUT resident 537 sijabulile kuyibona nje asilalanga sigcwele injabulo. Ama-penalty abawu-2 acishe azikhosta kakhulu mase kuzophela igame, so ukugejwa kwabo la ama-penalty awu-2 khona okusimincisile sabona ukuthi hayi sibuya nayo. Kanti-ke nasemasontweni nakhona abasalanga ngaphandle njengoba izinkonzo besiqhakambisa igalelo lamabhokobhoko. Well, we kicked off the service this morning, and as you can see, we had to celebrate our boka, and we're just thrilled at this moment in time and what it's done for us as a community and as a country. Thank you, Springboks. I thought I was going to give birth and I'm not pregnant. It was, asthma pump, everything was here. It was intense, but honestly, it was a great game. Abalandeli bebhola likanobhutshuzwayo ababeze eThekwini emidlalweni weLamontville Golden Arrows neKaizer Chiefs nabo banquma amabhokobhoko ngokudlala ngokuzikhandla nokuzimisela. Oh, I'm very happy so much because the trophy is coming home. We are the 4 times champion. We're going to wait for them at our Tambo to celebrate that win with them. I'm happy. I'm very happy. Abanye abantu abaningi baseNingizimu Afrika bathi bazosebenzisa izinsuku ezimbalwa ezizayo ukubungaza amabhokobhoko ezindabeni ze-SABC. Ngingunonjabulo Umtungwa Makamu eThekwini. Uhulumende waseMpumalanga uthi uceba ukuvula indawo ezizakuhlala abantu abaneminqweno yokuzakhela izindlu. Umphathiso wezokuhlaliswa koluntu eMpumalanga uSpeedy Mashilo bephawula malunga nokucotha kwenkqubo yokubonelelwa ngezindlu kwaye uthe zizindlu ezibalelwa kwi-275,000 ezingekakhiwa. OkaMashilo benikezela ngendlu kusapho lakwaSiyabe kumasipala iDr JS Moroka emva kokuba indlu yolusapho yonakaliswe sisichotho butsheni bonyaka. Lendlu ibhidlikileyo yaqunywa ngophahla lwethutyano lwenziwe ngamaplanga neplastiki emva kokonakaliswa sisichotho ebutsheni balonyaka. Olusapho luxhomekeke kwimali yesibonelelo sikarhulumente. Kungoku nje iphupha lolusapho lokuba nendlu esemgangathweni ekugqibeleni lide lafezeka. Uthi bendicinga ndakde ndisweleke ndishiye abantwana bam kule meko yokungabi nakhaya. Ndiyambulela umdali ngokusigcina sikhusele kwiimeko ezinzima. Ndibulela norhulumente ngokusipha le ndlu. Amagosa karhulumente wephondo abongoze iinkokheli zikamasipala ukuba zidlala indima engundoqo uqinisekisa ukuba ibekwa phambili inkqubo yokubonelela uluntu ngezindlu. Abasemagunyeni bathi kukho izicwangciso zokulungisa ingxaki yokucotha kwenkqubo yokubonelela uluntu ngezindlu. Discover in the majority of the people or in the data system, they want sites, they want land. And hence my program of department is to make sure that we develop sites, we put services, we give people land, so that people they can build for themselves, those who can afford. Those who can afford, we should be less number. We shall build for them. Ngelixa besebaninzi abantu abasalindele ukufumana izindlu kurhulumente, usapho lakwaNkuna luza kuchitha iholide zeKrismesi kulo nyaka lunekhaya. Abafundi besikolo samabanga aphakamileyo iMuhammed yaseBloemfontein baqinisekile ukuba baza kuphumelela kwiimviwo zebanga lematriki. Ngokufanayo nezikolo ezithe chithisa kakweli phondo kwinkampu yokubaxhobisela iimviwo ezisemnyango nekwabakhuselayo ukuba bangaphazamiseki kumalungiselelo wabo. Iimviwo zematriki ziza kuqala ngomso ngephepha lokuqala lesilungu. Abafundi besikolo samabanga aphakamileyo eMuhammed baqinisekile ukuba baza kugqwesa kulo nyaka. Bali-114 bavalelwe kule nkampu iveki ezintandathu ukuze bangaphazamiseki kumalungiselelo eemviwo zokuphela konyaka. The youth of today, we monetize likes and all those social media things. So when we are here, we only study. There's no cell phones allowed here. I believe that everything that I do, the effort I put in my schoolwork is going to help me someday. Esisikolo sithe gqolo ukuphumelela emagqabini kwiminyaka emibini edluleyo kwaye nakulo nyaka bajonge ukuzuza umyinge wekhulu u-100% kulamarhanuka. We bring them here to come and focus, and we use a differentiated approach
where we treat every learner as an individual according to the strengths, according to the weaknesses. Ngaphandle nje kocimicimi noqhankqalazo lwenkonzo ezingundoqo, izikolo zeliphondo zikulungele ukuqalisa imviwo. Every year we have what we call a last push, where we give support to our learners, to our schools. These kind of camps are in all the districts. All the schools are having camps to make sure that our learners perform. Umfundi uvuna abekulimile, kodwa lisekho ixesha lokuxokomezelela ulwazi olusileleyo kuzo matshantliziyo akokwethu. Lusakhangela impendulo usapho lomfundi ka-grade 12 uMalatswa Kgasakgo nobomi bakho banqamka phambi kwexesha nyakenye kulandela iindaba zokurhaxwa kwakhe eThekwini. Elityendyana lalingumfundi kwisikolo iWar School Bletchley eKempton Park. Usapho alukholelwa ukuba warhaxwa unyana walo minyaka 17. Phele unyaka onesiqingatha wabhengezwa njengongasekhoyo uMalatswa Kgasakgo ngokwengxelo wasoleke eThekwini kwitumente yesikolo yebhola yombhoxo. Kungayimposiso ukuba ngenene unyana wolusapho obenekamva eliqaqambileyo akasekho. We are in the dark. We need help. We need those who can help us to take this matter forward to help us. We don't know how what had really happened. In my inner side, I'm dying. I'm not well at all. Nakubeni usapho luthi lityetyuma icandelo lesipolisa ngesisithwakumbe, kodwa isipolisa sithi sithegqolo ukunxibelelana nosapho logama uphando lusaqhuba. Investigations into the drowning of 2 Gauteng schoolboys in Durban in March of 2022 are well underway, and the families have been kept abreast with regard to the developments on the matter. Isebe lezemfundo lithi alinakuphosazwe kulomba kuba uphambi kwenkundla yamatyala. The department received summons from parents, and as such, we are engaged in a litigation process regarding these 2 cases, which are pending before court. Ngokwengxelo lomfundi warhaxwa iqupha kulwandle Indian Ocean ngoMarch nyakenye, nomnye umfundi awayenaye kwabikwa kuba warhaxwa, kodwa usapho luthi zange lwayifumana ingxelo yoqhaqho mzimba uqinisekisa ukuba ngenene warhaxwa. Amaziko emfundo abantwana sebancinane i-ECDC zeMpuma Koloni abopha amabhanti ukuze aqhube nokusebenza ngelithi wayifumana inkxaso kwisebe lezemfundo. Eli sebe lathabathela kulo ulawulo lwamaziko kwisebe lophuhliso lwentlalo ebutsheni bonyaka ophelileyo. Yakude nekhaya kubantwana abangama-30. Iziko lokugcina abantwana elibizwa iphupha lam linabantwana abanenyanga 4 ukuyokutsho kwiminyaka 5. Umphathi weli ziko uthi ukuqhuba eli ziko kudinga akhuphe imali kuye empokothweni ukuze anikeze abantwana ukutya okunesondlo nendawo yokufihla intloko. Umngeni lo athi okuwayijamelene nawo. Bakutsho abazali kangaba bakhona abazali umntu nayo naleyo bhatala buka kuna 100 kwazi but athi andikwazi ukwenza mix but umntana uyafuna uze Chris end up ndithi mzise mzali man. Kungekudanga apha kukho iziko iSinethemba Daycare laqala ngo-2015 ingumkhukhu. Nangona siye sakhula isakhiwo zininzi izinto ezidingekayo kweli ziko. Nanjengoba senibona nalapha phakathi akusilingwanga ngoba lusathi sakutshelwa sakhelwa ngokutsha. Umphathi weziko lokugcina abantwana ijonga ingomso uthi sele encama udepartment besifakile last year so akakaphenduli asikafumani impendulo kuba sizafalwa okanye sakwenza kanjani. Kubekelwe bucala imali engangezigidi ezingapha kwe-190 nesisabelo sokubonelela lamaziko. Urhulumente uthakhuphe applications for unyaka ngamnye abantu ba-apply kulo nyaka for kulo nyaka sayo. Umzekelo njengoba ndithakunye nawe nje ii-centers ezi-2869 zizo ezixhamlayo kule mali yalo mnyaka mali 23-24 kuba ziye za-aplaya. Kwiindaba ze-SABC ndingu-Andangqonji Gqeberha.
Ngaphambi kokuphuma kula mazama ndithathe lithuba ukunqwenelela abafundi abaza kuchophela iimviwo zematriki ezakuqala ngomso nasebonke abazali nesihlobo zinika abafundi inkxaso engagungqiyo ukuze baphumelele kwizifundo zabo. Sinkumbuze zangomso siza noxa bethu ngesizulu. Kamnandi mawethu.